I think Gleek's magic tail has a mind of its own. It's the Justice League Trouble Alert. We need your help immediately. A giant flying beast is creating havoc in New England. Hurry! Jupiters! Looks like we're gonna have some excitement after all. I'd better notify the rest of the Super Friends. I'm only human. Gotta go. Jacob's turn. Hero's work is never done. Where have all the good men gone, and where are all the gods? Where's the streetwise earth that leads the fight to rise in us? Isn't there a white night? I don't think Brett agrees with me. Guess I better get going. Up, I gotta put an ad in the paper. Gotta go. Ha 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 ha